Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Piyɔ maanu tɔm. Piyɔ nakɛyɛ wɛnɩ mbʋ. Kaanu tɔm kaʋ. Kajaanu koro pakaŋ kañʋʋ taa kaanɛ. Wɩ nakʋyʋ lɛ kajaa yaa kɛnɛ ehe kɛze. Kɛyɛlɛ lɛ kataa sʋʋ laŋ taa. Teo fema lɛ kakʋyʋ wɩsɩ hɛkʋ taa kaŋ nɛ kɛɖɛ yɛlʋ. Katalaw nɔɔ lɛ kasɩŋ nɛ kamaazɩ kañʋʋ taa. Ɛbɛ laŋ taa nɛ caa tɔŋ se mantaa sʋʋ. Paa pɩɩlabɩ wee yɔ, pʋyʋ nɔɔyʋ kɛbanʋ we peeye. Manzʋʋ nɛ mana. Ɛlɛ kɛɖɛ kasʋʋ kɛyɛlɩ. Piniidi camɩyɛ niini. Mbʋ yɔ se nyɛsɩ caa feere o. Piniidi camɩyɛ sɩnɔɔ nɛ ɛɖaŋ-m se mantaa sʋʋ. Kɛɖɛ kahɛnɩ tɩʋ nakʋyʋ kire. Pɩkɛdaa lɛ, tʋm sɔsɔ nɔɔyʋ tii lee. Kpaka kaba seya. Tʋm tɔɔnɩ kɛ. Kama kubusi nɔɔyʋ kɔŋ. Ɛyʋ ɩwɛnɩ ɩɩnɩɣ ɛ-ñɩma tɔm yɔ. Widi ɛlɩɣ kɩdɛkɛdɩm nabʋyʋ yɔɔ. Mayʋ caŋɛyɛ farara sɩm tɔɔna. Kalɩyʋ atsatʋ hʋdabalʋ. À présent, reprenons le texte pour mieux comprendre le texte. Pierre Manotom, un enfant qui ne comprend jamais ou un enfant qui n'écoute jamais ou un enfant têtu. Expression tout court, un enfant têtu. Pierre Nakaye Wenimbo, il y a un enfant comme ça. Kanotom Kao, il est têtu. Kadjan Koro, son papa et sa maman, Pagan Kanyuda Kane, on le donne des conseils, mais il ne comprend jamais. Oui, Nakoyole, un jour, Kadjaya Kene eh, qu'est-ce Son papa l'appelle pour lui dire que Kadaso Landa, que lorsque il se promène de ne pas rentrer dans les forêts. Lang, c'est le pluriel de lao. Lang, c'est les forêts. Lao, c'est la forêt. Langda, dans les forêts. C'est bon? Voilà. Te female, le lendemain, Kakoyo wose heko. L'enfant quitte au beau milieu de la journée, en plein soleil. Wose heko, ta kankan. En plein midi. Kankan pour insister sur la densité du soleil à l'heure où l'enfant a quitté. C'est bon? Nekere yellow. Et l'enfant est parti pour se promener. Kadala ou non, lorsque l'enfant est arrivé à l'entrée d'une forêt, Kazan ne kamaze kanyuda. C'est là l'enfant s'est arrêté et réfléchi. Ebewe langdane, tchatonse mandasu. Y a-t-il quoi dans la forêt ou dans les forêts? Et Tcha dit de ne pas rentrer. Tcha, c'est son papa. Un enfant appelle son papa en kabyè Tcha. Comme en français, on dit papa, papa. Voilà, Tcha. Vous voyez un peu. Donc, l'enfant se pose la question, y a-t-il quoi dans la forêt? Et Tcha dit de ne pas rentrer lorsque il se promène. Vous voyez, la curiosité exagérée arrive ça. Papi la weyo, pour une kabano we paye. Sûrement, il y a quelque chose de bon là-bas. Vous voyez, sûrement, il y a quelque chose de Manzone mana, je vais rentrer pour voir. Manzone mana, nemana, pour voir. Vous voyez? Elle est kere kaso keyele. Et l'enfant est rentré pour se promener. Keyele pour se promener. Yel, yele, yellow. La promenade. Keyele pour se promener. Pinidi chamie nunu. C'est bien calme et frais. Mboyo c'est là l'enfant dit. Nyasi tcha fere ou? Oh, tcha n'est pas du tout bon, hein? Vous voyez la réaction de l'enfant. Quand l'enfant a constaté que dans la forêt, c'est bien frais, tout est calme, il dit que Ja, papa n'est pas bon. C'est bien calme et bien frais comme ça. Et il me refuse de rentrer. Vous voyez? Il me refuse que Mandaso de rentrer. Et il est allé se coucher au tronc d'un arbre. Quand ça fait un peu, un gros serpent est descendu. Baka Kaba Seya. C'est là l'enfant s'est levé. Baka Kaba Seya là, c'est la course. Et il a commencé à courir. Seya. Vous voyez? Le serpent l'a poursuivi. Kamakubusi, non, est con. L'enfant a crié. Personne ne venait. Eyo ewene. E enyematom yo. S'il y a quelqu'un qui n'écoute pas les conseils de ses parents, Ourier est là, un jour, il sortira ou il retrouvera un malheur en route ou un malheur quelque part. Vous voyez, auteur Tchangay Farara Semtona. Tenez, Tom Tobo, comprenons le texte ou comprenons quelques expressions ou le fond du texte. La première question. Anutom boyodo takaya kada. Je reprends. Anitom boyodo takaya kada. De qui parle-t-on dans ce texte? Anitom boyodo takaya kada. Vous avez déjà donné la réponse? La réponse ici, c'est le titre. Le texte parle de quoi? Le texte parle de Pierre Manotom, un enfant têtu. Le texte nous parle d'un enfant têtu. Anitom boyodo takaya kenkada. Pierre Manotom, tom boyodo takaya kenkada. C'est bon? Voilà. Pianga kajahi kesue. Pianga kajahi kesue. L'enfant là, son papa l'a dit que quoi? Pianga kajahi kesue. C'est bon? Nous voyons dans le texte que le papa a interpellé l'enfant et dit, oui, nakoyole, kajaya kene, eh, kese keyele, kada so langda. Vous voyez, un jour, le papa a appelé l'enfant et lui dit, lorsque tu te promènes, ne rentre jamais dans les forêts. Voilà ce que le papa a dit à l'enfant. Pianga kajahi kesue. Kajahi kese keyelele kadaso langda. Voilà. Alors, reprenons la lecture brève du texte. Pia mano tom. Pia na kewe nembo. Kano tom kau. Kajano kuru. Pagang kanyuda. Kano. Wie na koyole. Kajaya kene. E keze. Keyelele kadaso langda. Te female. Kakoyo wose hekoda kankan ne. Kere yelo. Kadalau nole. Kazang ne kamaza kanyuda. Ebuwe langda ne cha tong se manda su. Papi labuwe yo. Pe no e kabano webe. Manzo ne mana. Ele kere kazo keyele. Pune di chami e nene. Mbo yo se. Nya se cha fere o. Pune di chami e zono ne. Era ngam se manda su. Kere ka hene to na kuikiri. Pageda ale. Tum suso no itile. Baka kaba se ya. Tum tronike. Kamakubusi no e kong. Eyuwe e ne enyima tom yo. Wiɖiyi ɛlɩɣ kɩdɛkɛdɩm nabʋyʋ yɔɔ. Mayʋ, caŋɛyɛ faɖaɖa, sɩm tɔɔna. Ɛlabɩ lɛ. Merci beau.